Tini tamno tini press meet khlaina nangkha? Belai belai kheno hambai chini press media channel no. Tini chwng press meet khaina nangmani kaisa no karon, chwng saimankha onek din jabot je chini Tipra Motha party o kisu leader, kisu songkhok leader, dui ekjon leader, abo chini party ni protocol violence khai tongo, tei party ni niyom nistha abono mani choliya. Aboni bagwi chwng bono onek jora rwkha je party ni protocol maintain khai cholina bagwi, party ni je direction, chini je bubagra chwngno je bagwi direction rwo, chini bubagra ni je direction twi cholina bagwi chwng jora rwkha. Phiyaba o jora ni rwmani bisingo bo kiphilwi phaiya, chini protocol ni bisingo phaiyani bagwi sesmes chini block president, chini party decision nakha je block president decision nama twi chwng bono 6 mas ni bagwi chwng suspend khainani bagwi badhyo wngkha. Chwng jotono saimano Tipra Motha wngkha chini hatai dophani bagwi choba khainai chwng party, hai khe ba chini thansani motha. O motha o chwng nistha babe dophani bagwi samung khaina bagwi chwng sobsomoi prostut tongo. Chwng wngkha 19 Charilam block committee ni wngwi tini chwng badhyo wngkha je borok bini mung wngkha Biraj Debbarma, bumung Biraj Debbarma, bo 19 Charilam block committee ni vice president tongmani, phiyaba onek din romwi bo party ni protocol hai anti Tipra Motha, Tipra Motha ni birodhi samung khai tongma bagwi tini sesmes chwng party decision nawi badhyo wngkha je bono 6 mas ni bagwi chwng suspend khaikha. Chwng jotono saimano chini party ni protocol maintain khaina bagwi chwng chini bubagra ni direction, bubagra ni je direct khaio chwngno, chwng amo kheno samung khaio. Bubagra ni direction ni under o bo samung khaiyama bagwi onek din bono chwng sujuk rwkha je haino hai dophani hamkrai ni bagwi samung khainani bagwi tei party ni protocol maintain khai samung khaina bagwi. Phiyaba o hamkrai ni samungo, dophani hamkrai ni samungo bubagra ni direction ni o samung twi samung choliya wngma bagwi bini direction hamya ni bagwi anti party, anti Tipra Motha bo amo hai o involve tongma bagwi tini Charilam block committee ni wngwi chini block president bono tini 6 mas bagwi suspend khainani bagwi badhyo wngkha.